I'm single and searching for a decent man. I can't be sleeping with different men. Nollywood actress Ayobami Ojo, na she talk am. Oya, make we gist una today for our channel. Yoruba movie actress Ayobami Ojo don open up about her relationship status and wetin she dey find for men wey she wan enter relationship with. For recent interview wey she get with Biola Adebayo Ayobami, she talk say she dey single now and she dey find decent man wey dey share her values and goals. For one video wey she post for her YouTube channel, Ayobami sharply yarn say she no dey interested in just ordinary relationship or to dey follow many men at the same time. She talk say, "I dey single and I dey find decent man. I no fit dey sleep with plenty men." E be like say she dey find serious relationship wey dem go dey only each other. The actress share her past experience, talk say she don marry before, but e no work out because of incompatibility. She explain say she and her ex-husband no sabi themselves wella before dem marry, and na im cause their incompatibility. This experience fit don change how she dey see relationship and wetin she dey find for person wey go truly fit her well well. Ayobami talk say she dey take her time to find the right person and she dey put her emotional well-being first. She still dey find marriage, but she wan make she see person wey go share her values and goals. And to the next news, make una listen well well as we yarn about wetin Nigerian marriage therapist Samsideen Giwa talk about how to make marriage work. For one post wey he share for Facebook, Mr. Giwa, wey happy for him own marriage, yarn say no amount of aphrodisiac, sexy lingerie, or better food fit make marriage better if the man no dey ready to also put effort to make am work. He come talk say connection dey very important and na wetin married women suppose start from. He add say one way to do am na through effective communication between husband and wife. Mr. Giwa finish by saying say make women sabi the reason behind why she dey do everything to make the marriage better. Make she know if her husband sef dey ready to make the marriage work. Wetin you think about this advice wey Mr. Giwa give? Abeg, make sure say you share your thoughts for the comment section. And to the next news, e be like film as we hear say Nigerian Navy seaman Abbas Haruna, wey dem lock up for almost 6 years, don finally gain freedom. Im wife, Uzaina Iliya, wey don dey cry give voice for im release, come give us the tori for popular radio program for Abuja, on the program Brekete Family. Dem talk say senior military officer Brigadier General A.S. Adamu bin give order say make dem detain Haruna for 2018. Na so e be o. Uzaina Iliya yarn say the officer no just detain her husband, but e even torture am well well. The gist wey she give for radio show make many people begin shout for social media. Na so Nigeria Chief of Defence Staff, General Christopher Musa, and Minister of State for Defence, Bello Matawalle, come talk say make dem investigate the matter as e don dey cause gbege. But Defence Headquarters later talk say Haruna never see gate of cell before. This thing come make us dey wonder wetin dey sup for the whole matter. And despite the denial, video come show say Haruna dey resist military people wey wan collect im gun. Dem even shoot for the video, come make the matter more complex. Last last on Friday, Haruna and im wife come back to Brekete Family to yarn say finally dem don release am. As family dey jubilate for im freedom, Iliya talk say military don discharge am comot from barracks wey dem dey stay. Iliya talk say, "I go dey with my man no matter what happen. Dem don discharge am, dem comot am for barracks. I love my husband. I love am." Iliya yarn as she dey cry about as their journey take be. But this whole matter don show us say military justice and accountability for Nigeria get plenty K-leg wey people suppose look well well. Wetin you think about this touching tori wey we yarn so? Abeg, make you drop your comments and make sure say you like this video, share am and subscribe to our channel for more news story. Thanks well well for watching.